Hello, muntina um sopi u le nao lai le gol cheng nabonchauvin dam diu katahsan in. Tunia keiman reaction video kahin bol ding ahin. Hiche hi amasapen jong ahin, hijeh chun nangho kithopina le nangho panpina kangaichan. Hiche ka video hi apatna kona achaina chan thase le hel a nahin, nana ve uvin lang, chuteng navet chai teng leu comment section ho in jong comments hin bol uvin lang, nalunggel ho share hin bol uvin lang, chuteng le like, subscribe, share jong neihin bolpeh uvin lang, tin loi le gol dang dang ho jong share eina bolsonpeh diuvin kahung tauvin ahi. Hello everyone. Tunia video react kahin bol hon ding hi, hi ahile, ahi chu a channel hi ama a ahin, kei hin kahin bolpi ding ahin. Tichun a chu tunia kahin bol hon ding hi, hi ahile, Manipur langa jineina a, mong kigopna a, anumeinu ani te khat in thuchih ahilouva ahile, tilkhouna thu aneina ahilouva ahile, tia chu thuchih apehna, athulhahna thu ahoulimna ho hi ingai ahile, nuijatna thei jong tamtah umin, tenga ahile, thuchih jong tamtah umin, hetlouva khoh jong tamtah umin, adehset a numei a dinga na. Hetlouva khoh tamtah um jeh a hiche react kahin bol hon a, avela react kibolna kona mi tampin jong ahetdoh a, ajahdoh a, tia chu phatchomna anei theina dinga kahin bol hon ding ahin, tijeh a chun abula konin akichai chan nave uvin lang, athusei ho hi kicheh thet thet a eipao va ahin, ana ngai uvin lang, nalungthim cheh uva nakikoi uvin tia, adehset a numei ho kahin sei, kahin temnau ahi. Tuin video nave pan tau hite. Tua chapa naopa la hin sa chu. Adam thei mong mong hinte. Nani kei jong nang sanga ha ting ha ting kahin kan mu jou pon e. Keini hin comment banga nakipah thei lou ahile. Chomkhat nahung kinungle ding ahi. Nani in nahol ahi vang ahi, itobang te i kihelou ahin. Song la tui kisuto na kabah lam u jong kahe. Ta ho, napa te, napu te hon. Iha, he, dehset u ahin. Kipana ding umlou ka, chuti kipa jeng kahi. Numei hin ko. Adeh a kihol hol lou, hoiya kipa ta lou. Ka chuti mo anuiya ka kimo pa hi. Mi avang khat, aji aphat thima, a in tiang anopsah nai le. U le nao hetalou hi. Nungsang jong hetalou. Hiche jong chu, apha pon ahi. Nei jouse nungsang pe dinga hin gel gun kei vang chu kati ahipon. Nang na in chen num na, na kim thim be ahile, apap na po de. Ta ta chu. Pap. Tunia chu, nani te langa sum nong khat ma, tam hi nong le. Nu lam ho la sum nong ma, chu chu kingailutna ana. Ahung lhun le, eiva touvin kiti la, hoi jam sum kiti le. Ahi chu, mi kin lap lap ma kilha jeng ahi. Akile che lang u la bahar ding anei le, anei lou jong kikhol lou ahi. Ina benga mi kihou khang lai atan, thilha tabang i tauve. Mi achanga nui nui kom. Achanga kap kap kom. Kei in phone kachoi thei pon, abang chu ka jao le, ipi na tim kati le, mi phone a kihou dan ahi. Kipa jing jing hi apha pen e. Akoi va thi nia chu nui a nui lam hi jong le. Khat jouse a kipana hin ko ana man ding kadei in. Adeh deh in. Pasal ho hi bo cheng chung jong le akilom in. Numei alunghan jing kei a la vet cha ma um. Koi hi jong le lunglhai a um le hi. I du i ngai, i lutna te toh, i kitoh louna jong kanga sei ding ahin. Nang du, nang du lou kihelou. Nang lung koiman helou a, thipbeh go a bong ngel ngol a na um le. Hiche chu hoimona ka hoimona ti. Hoi le jong la chu na hoimo de. Iya, na mel jong na loi hon. Nan sem hoi se luvin. Na sem masang uva chu kei in ro la pha de. Kei vang hitabanga kisem hi kadei lou ahi. sei bol sei kiman. Hiti ahi chun, ai jong na hoi in. Nani in, deitah a nalah ahin. Kiphin be bou a nahung um lou hel ding ahi. Missionary natong ihiuve tin min asei. Numei abang khat koi missionary nama mi gal sutu hi chu. Alang alang a na. Ajite phat mo neo se anungsanga kasei. Inungsanga isei sei le koi kiphin doh da da. Itoh ding vet kitoh a. Kei hin napate hin. Ka khankho le ka um chan a hai mo ai pon, a ko mo ka pha le ka nui jeng. A insunga kipah le ahinte iti na diu va. Ipi bol a hung nahi ma tiu jong le, champong hei ta ka hung kithum ahi ka ti ahi. Ina lungthim a lunghang mong mong a ka ti jong le, a ko mo ka pha le, totna ka sem ahi. Hiche chun gal a jou in ahi. Inko koma kisei sei le mi, ama asan jong ho lungton na ka a. Isopi itobang te ham ti jong eiman het thim ding. Kapa itobang mi ham, kanao ho kasopi ho itobang ham ti jong het angai. Hijeh chun ken, napa le le hi, tuni dunga thusei a pan vanga, ten jen ahi. Thu jong ol a sei ahin, phatah a kingai lou le kija thei lou. Ipi nati ham tia inung doh vanga sei kit lou ahi ta. Hijeh a chu, ama jong ka kipasah a. Ka jite Touthang ho jong ka kipasah a. Ka loi lah a jong, nupi thakon nam jong a mi kei koma bun nom ahi. Mi athaset jong le, einui ding ahi. Chuti jong le leiset chunga kana ding vat lou ahi. Lungkhamna ding vat lou ahi. Na lunghan jing kei u ahile, themnan tolton ho te. Dan thenga ti aman lut dan hi keiho ko haosa nun asei in. Tuni geiya hi min kema kou a. Chule crusade a kou ahin, ahivangin dan thenga kache louvin kahinkho ichan geiya suhmo hitam ati. Asei sei le kam ahi. Nang hi hoiya, lhagao mang ding jong vaikon hi kan nati. Hijongle aphatchom e kati ahi. Lhagao mang ding ho puilou a chu navaikon lou ding ahivangin, dan thenga nache hi kipa ding ahi. Pathen thangvah ding ahi. Tunia hitobanga nanite jouse ahen bet bet jong ka um uvin, ame siu siu hoisel jong ka um uvin. Hitia kikhom khom hi Pathen thangvah ding ahi. Kei jong, janlhah a chu kahung ji lou ahin, koiman jong nang hung ma hung in tipon kahung ma hung ahi. Kei houlim lou chu koiman ahol kho jong ahi. Kei kihom thua hung kahi. Hiche chun janlhah in napa le le nasei nan. Lupna touna ding lungdon aman in Jangkhom nun thu in sei nati ahin. Sottah thu kasei. Mi jong khat khat peng tah tan tin. Nei nuisat lou ding ahi. Ama mi nuina dinga kasei vanga chu Pathen thu langa jong pastor ho tobang kahi lou le. Bible kipoh a Pathen thusei a vaikon seh seh khu Pathen thu ahipoi. Ihinkho ding i umchan a Pathen natoh ding ahi. Hiti ahi a chu, tunia Lamboi in, kipah tah a nache ding ahi, ajole napa ten ipi ipi napeh diu ham. Langkhat a chu igel le, engse langa um kit ahi. Kei napa le lal phatthei ahin, Jangtinthang phatthei ahin, almirah ma la la min, sawan koina jang ipi. Ale, atuna nang hi, min nal sin nasimsah a, natoh natham umlou kei a. Khutia nakipoh ding khutia nung khu. Hichea chun kisan a nakipa lou le. Pathen thangvah ding ahi thil ho ahi. Kei hahsa tenga kaum vangin kakipah in ahi. Ajeh chu ihinkho hi Pathen a ahi jeh in. Ithi le ihin chu Pathen thu ahi jeh in, ihin jong hi Pathen thangvah ding ahi. Hiche bana chun nangin kipana ding tampi nanei e. Tunin nanite tampi nin kou khom uvin, napate amai akimin, kakipah behseh jengin. Akon la nangni songin lei ti tapon tin. Ajo la hin la chan ta kati jai jai tan. Kei dei kai la kini song le la kati. Ati a chu. Nang la, min na kipui a che ta ding a, hiche ba min i lo lo jong la phachom tapon tin. Phat na man tam dan hi ti chu hi. Tira chu bang u chat pi chu nal se ti, na nal se to jong a, sa le kei hol bol ta bang ai. Na hung gop che jeng in. Kei chu la nal sa kipen le kihoi kei da ham te. Hijongle, hoilou hoilou chu chu ma hi in, man tamtah Pathen in na koi ahi. Hiche a chun tunia kisumang mong mong hi kikhut le. Na lhunna te toh na hinkho na sah jong lou. Hiche chu koima chan na suh diu ahipoi. Na pa in sum akilo thu a, iya cha va nei nei lou va um jong le koiman na suh pouvinte. Na kipah u le cha man tam ahi. Hiche a chun kipah um behseh kasa e. Dan theng a na che hi. Pathen natong jong le chun na lolhinna ahi. Khonung teng le na cha na nao na hilna dinga jong lolhinna ahi. Hiche a chu kipah louna nei in, kipah tah a na che ding ahin. Chule na lhunna insunga kipah lou a na um a, mi thei dada a lungthim na put le, na pate hon genthei tah a na ken u thil ho jong um in, na thil ken ho geiga na vet da tha ve. Min thil keu chu adei ahipon, mihem lungthim chu adei ahi. Hijeh a chu, numei phalou chu thil tampi gari thum hin kipoh jong le kivet da tha ahi. Thei da um hi chu. Numei ngol chu tuibul kiti te atu tabang ahi chu chu. Numei gilou chu. Thei da um dan chu. Hijeh a chu kilhangsel a mai lheisel a nam ding kadei e. Ken numei mai lheisel kadei nahi. Hiche a chu tunia hibang mantam a Pathen in eikoi uva. Na pate ho, na nute ho, na pi le na pu ho. Na pu Tonglun le na pi Tindei jong chu, tunin kivahchoi choi jong le van la min ivet da lou beh mo ven tin. Mi athina ding tama koima houlim achaina lang ahi phat na. Nulam ho jong kavet le ipi sei tam ding jong um tapoi. Ni ginmo pen u kei kai ta na kitai. He ni ngai ting chu he palet pau thi chungin a houlim sot behseh in tu hin koiman phat na pe tapoi. Hiti chu hin, tukal mo pui ding a um ahile, tuni in ilum kei diu jing le tira hon phat na gon diu ahi. Tu le la kisei man poi. Hibang meeting in thuhil tamtah na kin hilpi uvin kiti phat kalung akham in. Kahet jouse seilou in um lou e. So guys, hiti chu ahin, thugil nuijatna thei jong tamtah um, ati ngai le, thuchih jong tamtah um hin, ala thei, ala mo i um ding hin, mihem, hijongle, phatecha i gel sung lutna hile, athu a thupi jeng, adehsetna numei jinei doh ho, numei in, pama incheng doh ho dinga hi, thil kitilkhouna tamtah um hin, ti jeh a chu, hiche, nahon jong share nabol un lang, share thu, subscribe thu ho hi channel neipa pison tau ite. Tua, hiche hi video masapen jong hin, hiche chun nangho kithopina kangaichan, hichun, like jong neihin bolpeh uvin lang, subscribe neihin bolpeh uvin lang, tin comment section a jong khu nanghon nalunggel ho share neihin bolpeh uvin lang, chuteng le naloi nagol ho insung mi, adang dang ho jong share neihin bolpeh son uvin tia kahin tem ahi.